Bishi bhal jaga ase, apni khan bi ahi kena visit kuribi koi kena jonai di ase. Aru etia enjoy kuribo. Dikhai dibo, Oxomiat vlogging korim neki? Oxomiat korim na Nagamese korim? Koi dibo son. Nagamese pra vlogging kuribo. Etu bhal ase to. Mula room thakise etu. Etu? Bishi bhal ase. I stay here 20 days. This is a beast. Two beast. Yamaha, KTM. And some of our friends are coming. Chill, guys. This is called what? I don't know. Water village. It's very good, huh? Yeah. See, man. Clean and green. Woo, see the view. Wow, wow, wow. We're enjoying right now. Gonna see, we're gonna explore this place first, okay? Ya, tel tu bhora nai tebi. Tel bhora na. Tate bhorabo na ki? Itu te bhorabo na. Apni Byrnihat te jabo na nai? Ha? Tel tu Byrnihat te phujibo na nai? Byrnihat. We are going to Water Village Waterfall. Chalo, start, start. I'll come late. Moi last jabo dei. Ready, bro? Are you ready? Ready. This is very special, you know. Oh, the special. We're moving out again. Woo! We are moving out again. It's a bike. Bike's here. Ready, right? Going so far. Chill, lad. This is Meghalaya road, man. Pretty cool. Waiting for friends to come. So guys, enjoy. I'm gonna show you all. Still a long way to go. So how far you enjoying, bro? It was a good ride. Yeah, man. Wow. Nice place. This is a homestay. Huh? We're gonna see waterfall or we're gonna see stream or whatever. Just let's. Hey, for the it's last vlog. Hello. Hey, subscribe. Kini ase di? Bhal ase na? Bisi din piche te. Bhal ase to? Nice place. Kote mas koribo pare fishing? Ha? Kote fishing kore? Still bird. Are you washed in the blood of the Lamb? Enjoying so far? Yes. My bro, Rider Adam, he's from Guwahati. So everyone, moikhan yate punchise, aro itu jaga nam tu hole White Water Village. And birabo itya, first cha khabo itya banai ase. Aro itu jaga tu hole kun bi nai. Only itu to, like, it's a kind of resort na. Resort nisna ase na. Resort nisna ase. So moikhan itya birabo, fishing kuribo, aro bhat khabo, aro bhat banabo. So bisi khushi paise yate ahi kena. Moikhan la didi yate ekjon bohi ase. Tai pra mane itu jaga tu explore kuribi koina matise to aise. Itu jaga tu hoile Meghalaya te ase. Aro bisi bhal jaga ase. Apni khan bi ahi kena visit kuribi koi kena jonai di ase. Aru etia enjoy kuribo. Dikhai dibo piche te jaga kinika ase. Etia punjise. Aru etia wash up kuri kena, fresh up kuri kena bohi ase. Thank you all so much and enjoy this video. Etu jaga tu sabi back side, background, tate river ase. Breakfast. Khabi niki pasta? Pasta. Khilao to moike. Khilao na. Khilao na re. We are having a breakfast. Really good. Etu khan ase homestay. Apni khan ahise koile yate thakibo paribo. Aru manu to bisi bohibole to etia napare. Hoile bi at least seven to eight people can stay here and it's a very good place. Etu ase. Kun kun adventures khushi pai ahi kene visit kuri lobi. Aru etu white water village ase hoile bi manu he nai. Room sabo. Adventures manu bilak sai lobi. Etu ase room. Wow, Billy. Only duijon manu bohibo pare. Aru yate mala Billy ase. Meow. Etu ase. It's a chilling place. You all can come and visit. Oh, bisi bhal ase. Aru yate sabo etia. Etu sabo aru ekta homestay. Etu bi ase, yate bi thakibo paribo. Bisi bhal jaga ase. Couples khan bi thakibo paribo. Ei, ya bisi khushi paise de. Jaga tu bhal ase to. Mula room thakise etu. Etu? Bisi bhal ase. I stay here 20 days. Tai yate thakise 20 din na? Yeah, 20 din. 20 days. Kine thakise? Thanda ase na gorom ase? Thanda, blanket. Ko blanket, blanket. Sob ase to? Towel, pillow, sob. Going down, we are going down to the river. Loi jabo na moike? Fishing kuribo paribo na? Chaku lobo na nai? Chaku. Ha? No need. Python, snake, crocodile, sob ase na? Aya, khushi paise de. Jabole ase etia, chalo. Nami ase. Dangor ase koa river tu. Khushi paise koa. Asomiat vlogging korim niki? Asomiat korim na Nagamese korim? Koi dibo son. Nagamese pra vlogging koribo. Wow. Adventures life, ha? Bisi bhal ase to. Refreshing. Apni kiman din thakise de? 20 days. Kinika lagise? Wow. Surprise dikhabo de etia. Surprise. Surprise. Ayo, yo, yo, komoko. Come on. Aram se. Etia dekhabo apni khan ke. Etu ase river. Fishing kuri ase etia tai. Pabole ase na. Nagamese jane na nai? Etu sabi ekbar. Dekho, dekho. No, maybe first time na. Yeah. Oh. I don't know. Yeah. You came here for the first time? Huh? You came here for the first time? Yeah, first time. It's very good. बहुत बड़ा बड़ा मिलता है तो इधर में। Where? Here. Really what? This is deep, right? See the river. Nodi sabi de. Etu niche te jabo pare na? Jabo pare. Ba. Chalo, jabo, vlogging koribo. We are going down, huh, bro? Okay. All the best. If you get, we have to see. Okay. Woo, tate sabi manu bishi ase. Manu khan ke sabi. This is our river. Let me show them. Lots of fish. Double vlogging, ha? Moja be. Moja olaise be. হয় নেকি? Tai khan toh bishi pai ase la, mas khan. Jabole mon asile, bishi dur hoise. Iman dur hoise. Oh my goodness. Ha, leech ase koise. Chalo, we're going back. Leech ase koise. Face to face vlogging niki? Face. What a vlogger, man. Asila's vlog. Let's go. Move. Ho, ho. Ei chai, chai. Etu ki? Chai patta. Etu coffee na chai patta? Chai patta. Oh. Coffee shop, oh, green tea, white tea. Sob. Nice. Chalo. Jisu kiman bhal ase. Oh. Wow, etu bi aru nodi ase. Jabo. Oh, moi laga Jisu kiman bhal ase. Wow. Nice, man. Woo! Best pose. Best pose of the year. Bhal lagise? Ki pose be? This is a big, big, big tea garden. Woo. Big tea garden. You all can see this, right? Aru try kore na. Tired hoise na? Chill kurise de. Nodi bi bhal. Mas tu asile bi pa nai. Dhuribole para nai. Next time mas dhuribo. Tired ase. We are hungry. Ha? Kote? Ase? Ha. Kene lagise? Over hoise na tired. Bhat bonai ase. Ayo, wow, special man. Enika sabji khabole ahise na moi. I don't know how it will taste like. Of course, why not? Etu toh moi khan last. Spring onion. Spring onion bi thake. Moi toh life te first time spring onion hunise toh. Wow. Etia khabole? Ghor te loi jabo paribo nai? Paribo. Wow. Loi jabo, khabole ase. Chutney banabo na ki koribo? Chutney banabo najane. Etu kene khabo? Raw. Raw? Namoribo? Ha? Namoribo etu khaile? Moi toh bhoi khai o. This is the fresh. Etu khai na morise bole. Fresh spring onion. Wow. Some people etu chutney khai na, kunba kunba. Khai. Let me taste. Shoe aru etu flower tu milise tu. Na, same color. Eh, same color. Ki bhal lagise, handsome guy. He's still single. Check it out. He's bishi bhal ase, saman khan bi pura organic. Aru manu bi nai. Wow. ये पियेंगे। खाएंगे, पियेंगे। Let me try. Yeah. How was the feeling? Pata khaba na? Nice. Jing kuri ase muk toh. Tita ase toh, kiba ekta. Sob khabo naparibo. Lunch, chill. This kila? Spring onion. Spring onion, green chili. Dal. Spring onion. Special chutney. Spring onion, tomato, tomato. Organic ase, organic. Sob organic. Aru meat bi organic. Meat bi organic. Meat to Maikhuli special ase. Bishi thanks, didi ke. Khabole ase etia. Etia para khabo. To bishi khushi paise. Moikhan ulabole ase etia. Khushi paise nai? Gana bi kurise. Bhat bi khaise. Lunch bi khaise. Bishi thanks de, didi. Apni ke Isor pra bhal blessings di dibo de, koi kena jonai di ase. White Water Village visit kuri kena khushi paise. Apni khan bi ahi kena visit kuribi. Aro moi khan etia olai ase. Moi khan la didi ke bishi khushi paise. Bhal pra bhat khaise. Aro enjoy kurise. Etia to bike riding enjoy kuribo. Highway, off road, on road, ready for ride. So, bhal pra thakibi sob manu, aro bhal pra moi la next video te log kuribo de, koi kena jonai di ase. Bye, stay tuned, guys. You enjoy, right? Yes, bro. Yes, of course. Our next ride will be Manipur, Nagaland, Mizoram, Sikkim. We'll cover the whole Northeast. Yeah, this is very nice. One by one. One by one, yeah. And we are so thankful to Didi. So good. We enjoyed a lot. Moving out now. Stay tuned, guys. Riders here. Thank you so much, Didi. Good night there. We'll see you soon. Okay, see you guys, huh? Etia olam. Nije nije bike to on kori lok. Wappa. Safe ride, bro. Safe ride, bro. Slowly, slowly. Ha? Sida jai thakibi, Nongpoh te rukhibi. Nongpoh. Chalo. Jabo, etia jabo. Jabo de, koi kena jonai di ase. Hey, my beast, come on, let's move.